الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة من دار البوار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة في الله، са вежарий, аз весет ду эггара хьалха сайга а, тӀаккха шуга а, сай вежарашка Даьлах кхерарца. Веза хинна волча АллахӀах кхера, са вежарий. Сийдолаш волча АллахӀах кхера, цох кхера хьакъ долаш тайпа. АллахӀ веза веш, из лоархӀаш, цун сий деш. АллахӀах кхера, цун мутӀахьа хулаш, цо яхар хьакхоачашдеш. Цу АллахӀо хьаде аьнна амар даь хӀама чакхдаккха низ ма кхоачча, из кӀалдитар кхераш, цунгахьа кӀодло яр кхераш, Даьла амар из долга ха а ховш, из деза лоархӀаш, из Даьла амар хьакхоачашде из. Цунга хьежжа Дала ма де яха хӀама, Дала ма де аьнна нахьи даь хӀама из дита, цу хӀамах гаьна довла, Далла Ӏаса хиларах гаьна довла, Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш дӀадаха, Даьлага дерза, Даьлага товш, Даьлаца тоба де. Валар хьакхачалехь, из валар цӀаьхха доагӀа из. Гаьна дац из. Цкъа хьакхача дезаш дола хӀама гарга да. Цкъа из хьакхача дезаш дале, гарга да из. Хьакхачанза зад доацаш да из валар. Цудухьа цу валара кийчвалар, цу валара тӀехьа хургдолча, цу доккхача халача белхашта кийчвалар. Цу хӀаман кхача кийчбар, из да хьаькъал, из да кхетам, из ба говзал, из я. ХӀаьта эггара дикагӀа бола кхача Даьлах кхерар ба. Даьлага товш, Даьла дин, Дала Ӏодайта долаш дола дин, из леладе, из Элчангара хьаденаш тайпа, صلى الله عليه وسلم. Е вай леладеш дола дин ислам дин да ер. Ислам Дала Ӏодайта дин да, Дала, из мара Дала къоабалдергдолаш дац. Далла гарга долаш дола дин ислам мара дац. Дала дӀаэцаргдолаш, Дала къоабалдергдолаш дола дин ислам да. ХӀаьта из дин ислам да дӀакхайкаде, Дала вайтар, харжар вай Элча Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. Цунгара Ӏоденар мара дин дац. Дала вахьйанца чӀоагӀа ваь, къоаста ваь, харжа а харжа, из хӀама шийна тӀа а дилла, из чакхдаккха дезаш оттаваьр Дала вай Элча Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. Вай Элчано из дин дӀакхайкадаьд, ший гонахьа асхьабаш хьакийчбаь, царна из дин дӀаӀомадаьд цо, царна из дин дӀахьийхад цо. Цудухьа ше е вай леладеш дола дин, ер мичахьара доагӀа а, ер хьанегара хьаэца деза а, ер мишта леладе деза а ха декхар ва бусалба саг. Бусалба дин леладу аз яхаш вола саг. Мичахьара дехьара а, сехьара а дага мел дехачара хьаэцаш дац из дин. Дин ший хьаст ба. Дин, е бусалба дин Даьлагара хьадоагӀаш да, Элчанга гӀолла, صلى الله عليه وسلم, цу Элчано ший гонахьа ший хьалкхебеш асхьабаш из дӀа а хьийха, цу асхьабашка гӀолла вайга хьа а кхаьча. Из я из зӀе, цига гӀолла хьаденар дин да. Цар леладаьр, царгара хьакхаьчар, цар вайга хьакхачадар мара дин хилац, хургдац шоана. Имам Малика яхаш тайпа, رحمه الله, цу хана дин хинна доацачоа тахан а дин хургдац. Цудухьа ше леладеш дола дин нийсде, цӀенде, хьатоаде декхар ва саг. ХӀана аьлча цун дин да из, Дала цунга хоаттаргда из, каш цун да, къематден цун да, Дала цунгара хоаттаргда, цунгара дӀадехаргда, ший дӀафаъаргда, ший мел жоп кийчдергда, хӀанзалехь тохал веза цу саг. Де аз леладаьр ислам дин ма дар. Ер дин аз шийгара хьаийцар Даьла Элча ма вар, صلى الله عليه وسلم. Цун дехьа баьхка асхьабаш ма бар, уж ба уж салафаш. Уж да из салафашкара дин хьаэца деза яхар. ДӀахо дар, дӀа дехьарчо жай яздаьдар аьнна, вокхо цхьаволча тӀа чу къамаьл даьдар аьнна, хилац дин. ЦӀена долаш, нийса долаш, ший хьастар хьадоагӀаш да дин из да, цун зӀы из я, Даьлагара Ӏодоладенна, Элчанга гӀолла, пайхамара асхьабашка гӀолла хьадоагӀар да из дин, цӀена долаш, нийса долаш саца латташ дар. Цудухьа хӀара саг сагота хила веза, ший дина сагота хила веза, ший Ӏибадата сагота хила веза, ше леладеш дола дин нийса да, нийса дац уйла еш, цу хӀаман из хаттар шийна оттаеш хила веза из. Е аз леладеш дола дин мичахьара денад ер, хьанна кхайкадаьд ер, хьанегара да ер? Дала вайтар Элча ма вий, из дин хьакхайкаде, صلى الله عليه وسلم, из хӀама шийна тӀа а дилла, вахьйанца чӀоагӀа а ваь, харжа-харжа, къоаста а ваь халкъа юкъе. Из мара кхы ва а воацаш Элча укх умматагахь. ХӀаьта кхы хургвоацаш, цул тӀехьа кхы воагӀаргвоацаш. Цо леладаьр, цо кхайкадаьр, цунгара хьаденар да ер, дац ер, из хаттар шийна оттаеш хила веза саг. ТӀаккха ший къематдийнна сагота хургва из, ший кашана сагота хургва из, цу каша шийна хьалдолча хаттарашта жоп дала кечлуш хургва из тӀаккха. Уж хаттараш хӀанз уж атта хете а, бакъда цига жоп дала атта хургдац уж, Дала атта даьчоа мара. Дала атта хьанна дергда укх дунен чу цу хаттарашта кечвенначоа, укх дунен чу уж хаттарашта, цу хаттарашка хьежжа ший дин леладаьчоа. Из Даьла вайза-вайза, цу Даьлаца иман дилла, из ислам дайза-дайза, цу исламаца ший Ӏамал хьа а яь, из Элча вайза-вайза, صلى الله عليه وسلم, цу Элчан тӀехьа ваьза, цу Элчан суннат леладаьр из ва-кх, жоп далургдар из ва. ДӀахо дехьарчо аьннари, сехьарчо аьннари хьаийдеш, ший дин сагота воацаш лийнначоа цига цунна атта хургьяц. Вай шийна чу долаш дола денош, е беркате денош ма дий ераш, 10 ذي الحجة, Зуль-Хьиджа беттагӀа хьалхара 10 да ераш. Из денош дикка гаьна даьннад тахан, бархӀлагӀа ди да, ха сиха йода. Укх денога бухулла пайда эца хьажа веза саг, е беркате ханаш, е деза денош, зехьа, е ханаш йоаца еш, ший Ӏамалгахьа, дикача Ӏамалгахьа соввала хьажа веза саг. ХӀана аьлча укх деношка яь Ӏамал лакха волча АллахӀа дукхагӀа езандаь, кхыча хана яьча Ӏамалал дукхагӀа езандаь, кхыметтел цхьадолча гӀазотал дукхагӀа дезаш да АллахӀа укх деношка даь дика хӀама, цӀена Ӏамал. Цудухьа Ӏамал совъяккха, цӀенагӀа е, мухулла ихлас долаш, цӀена Даьла духьа ният долаш хилийта, Элчан суннатаца, صلى الله عليه وسلم, тоам беш из хилийта, сутара хила веза ший къематдийнга дог доахаш вола саг. Укх денога езача ханах пайда эца беза цо мухулла. Е беркате ханаш зехьа йоае мегаргьяц. ХӀаьта укх деношта юкъе къаьстта Элчано белгалдаьккхад-кх, صلى الله عليه وسلم, Ӏарафат ди. ИйслагӀа дола ди да из, кхоанара ди да из. Кхоана шоатта ди да вайна, кхоанара ди да из Ӏарафат ди. Из ди къаьстта Элчано марха кхаба аьнна белгалдаьккхад, صلى الله عليه وسلم. Цу дийнахьа марха кхаьбача, шин шера саго деча къиношта каффаратан хургда из аьнна, цу дийнахьа марха кхабар. Иззал Элчано белгалдаьккха ди да из. Цул совгӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу дийнахьа мисел Дала ший лаьшта гешт деш, ший лай жожагӀатена Дала хьалхабуташ ди дац шоана, йоах. Цудухьа из ди лораде, из ди дийна де, из ди, цу дийнахьа марха кхаба, цу дийнахьа Ӏамал совъяккха, цу дийнахьа дуӀа де. Эггара дикагӀа дола дуӀа цу Ӏарафат дийнахьа даь дуӀа да, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу дина беркатага, цу дина къахетамага кхоачавелла со яхаш, Даьлага хьоасталуш хила веза саг укх деношка а, къаьстта кхоана Ӏарафат дийнахьа а. ХӀаьта е денош, е беркате денош чакхдаларца бусалба наха хьаеш Ӏамалаш я тайп-тайпара. Хьаеча маьл хургболаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ше лелаяь Ӏамалаш, вай ший уммата сутара даь цу Ӏамалашта тӀехьа. Царех малагӀа Ӏамалаш я, малагӀа белхаш да, дувцаш кӀезига къамаьл лоац, цу къамаьл дергда вай тахан, إن شاء الله. Цу Ӏамалашта юкъе эггара хьалха вай хьадергдар да الأضحية, гӀурба дар. ГӀурба дар. Вайна массанена ховш дола, довзаш дола гӀурба дар да из. Из гӀурба дар фуд из? الأضحية яха дош да из, сенна оал из? Из оал цу Ӏид деча деношка урс хьокхаш долча хьайбах оал из. Инкал из яле а, бежан из дале а, устагӀа из бале а, газ из яле а, цу гӀурбан деношка урс хьокхаш долча хьайбах Далла гарга вахар духьа, Даьлага шийна йоал яккха, маьл баккха Далла гарга вахар духьа урс хьокхаш долча хьайбах цох удхьия оал. Из да из гӀурба. ХӀанз из гӀурба шарӀан саца да из. Къуръанаца а, Элчан хьадисашца а, صلى الله عليه وسلم, саца хӀама да из. Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فصل لربك وانحر. ХӀай Далла ламаз делахь, урс хьакхалахь, йоах. Дукхача Ӏаламнаха хьабелгалдаьд, укх метте ловш дар Ӏидан ламаз да, эггара хьалха ловш дар. ТӀаккха урс хьакхара ловш дар гӀурбан урс хьакхар да аьнна. Цудухьа аятага хьадоагӀаш да из. Имам Бухарийс, Муслима дийцача хьадисага доагӀа: أن النبي, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ضحى بكبشين أملحين أقرنين, пайхамаро гӀурба дир, йоах, ши кабин, ши каба йир цо, йоах. МуӀаш йолаш, кӀай беса болаш, дукха бола бос кӀай болаш, ши каба йир цо, йоах, гӀурбан. ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. Ший урс ше хьакхар цо, ший кулгаца. Урс хьокхача хана Даьла цӀи яьккхар цо, بسم الله، والله أكبر аьнна, урс хьокхача хана ког ӀотӀатоӀабир цо фоартан тӀа. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, гӀурба деча хана уж кой доадаь хилар саца да. Цул совгӀа дукха кхыча хьадисашкахьа хьабелгалдаьд из хӀама. ТӀаккха хьукам, хӀанз иштта вайна Къуръан чу Дала яхар хьахезача, Элчано даьр вайна хьахайча, صلى الله عليه وسلم, цун хьукам фу хургда? Ӏаламнаха, дукха болча Ӏаламнаха соцадаьр, цу гӀурба дара хьукам из суннат хилар да. Бакъда чӀоагӀа да суннат да из, йоах цар. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, даим леладаь, шийна тӀехьа мувазаба яь, дут ца дуташ леладаь суннат да из, чӀоагӀа да суннат да из, дита тоам бац из низ кхоачача сага. Бакъда цхьадола мазхӀабаш, цхьабола Ӏаламнах ба из важиб да яхараш, хӀаьта дукха болча Ӏаламнаха суннат хилар соцадаьд. Вай мазхӀаба из важиб хилац шин хӀаманца мара: е таӀйин дича, е назар дича. ТаӀйин яхар фуд? Саго ший доалахьа долча хьайбана иштта ишарат даь, е хӀама гӀурбан дудда аз, е хьайба гӀурбан дудда аз аьнна, цо шийна хьатӀаэце, тӀаккха важиб хул из. ТӀаккха уже декхар ва из, цунна тӀалатт из. Е назар ду саго, назар Даьла духьа саго еш йола чӀоагӀо я. لله علي أن أضحي, аьле оал. АллахӀа аз чӀоагӀо я, сона тӀехьа да АллахӀа хьалха, АллахӀа гарга гӀурба дар. Шийна хьатӀаэц цо из. Иштта хилча уже важиб хул из, хӀана аьлча шийна хьатӀаийца хул из. Шийна хьаддул цо из, декхар дий. ТӀаккха важиб хул из. Вешта долча хана хьукам цун, мутлакъ долаш дола хьукам суннат хилар да. ГӀурба деш дола хьайба малагӀа да, сенца гӀурба де йиш я? ГӀурба деш дола хьайба шарӀо белгалдаьхараш я, уж инкалаш я, доахан да, жа а да, газари а йоах цу юкъе. ХӀана аьлча, иштта царца уж мара дац, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабашкара вайга хьакхаьчар, гӀурба деш цар доадаь хьайбаш уж мара дац. Баху кхыча хӀаманца гӀурба даьд яхар саца хӀама дац. Царех дезагӀдар малагӀа да? Царех малагӀа, инкал яле, бежан дале, устагӀа бале, бийча, безагӀа малагӀа ба царех, выбор малагӀа я саго аьлча, тайп-тайпара мненеш я Ӏаламнаьха. Элчангара, صلى الله عليه وسلم, хадда, ер дезагӀа да шоана, ер шоллагӀа латт, ер кхоалагӀа латт аьнна, хьабелгалдаьнна хӀама дац вайна. Бакъда Ӏаламнаха къахьийгад, Элчан къамаьлах из хьаэца гӀерташ, хьакхетаде гӀерташ. Цхьаболчар, эггара нагахьа саго шийна духьал, шийна из къаьстта шийна из гӀурба деш хуле, эггара езагӀа яр инкал я, цун йоккха хиларга хьежжа. ТӀаккха бежан да, тӀаккха устагӀа ба, тӀаккха газа я, иштта тартиб даьд цар. ТӀаккха хаттар отт, дакъа водаш хилча, вайна ма харра бежана, инкала ворхӀ саг дакъа ваха йиш йолаш ма вий. Къаьстта шийна де йиш я из, бежан, инкал шийна къаьстта шийна е йиш я. Ну, ворхӀанега кхаччалца дакъа ваха йиш я царна. Иштта дакъа водаш дикагӀа да, е къаьстта шийна устагӀа бувш дикагӀа да яхаш, тӀаккха хаттар оттадаьд. Цунгахьа тайп-тайпара къамаьлаш даьд, цхьаболчар дулх дукхагӀа долча метте нах буза, къеча наха, мискача наха пайда дикагӀа хургба, из дӀа-хьа дийкъача аьнна. Цхьаболчар Элчано даьр, صلى الله عليه وسلم, Элчано даьр вайна хӀама хезадий, кой доадар аьнна. Элчано даьр дикагӀа хургда, кхыдар де йиш яле яхаш да. Иштта тайп-тайпара къамаьлаш даьд Ӏаламнаха. Дуж дола хьайба, цун бехкамаш малагӀаш хила да, малагӀа условеш йолаш хила деза из. Эггара хьалха теркалде дезар цун яьнна ха я, цу дуж долча хьайбана ший белгала ха яьнна хила деза из. Инкал из хилча, 5 шу даьнна хила еза из, ялхлагӀа дола шу доладенна. Инкал ювш хилча. Бежан дувш хилча е газ ювш хилча, вай мазхӀабагӀа 2 шу даьнна, кхоалагӀа шу доладенна хила деза цар. 2 шу дизза, укхаза дувцаш дола шераш бусалба наьха календарех, лунный календарех долаш дола шераш да. ТӀаккха 2 шу даьнна, кхоалагӀа шу доладенна хила деза цар. УстагӀа бувш хилча, 1 шу даьнна хила беза. Вай мазхӀабагахьа сацар лакхагӀа дар 1 шу даьнна хилар да, шоллагӀа шу доладенна. Е хьалхара хьалхашкара царгаш Ӏалига хилча, шу даьнна деце, хьалхашкара царгаш Ӏалига хилча, мог бу. Иштта уж ханаш лорае езаш эггара хьалха. ШоллагӀа цу дуж долча хьайбангахьа теркалде дезар да айпах, из цун дулх эшадеш долча айпах цӀена хила деза из хьайба. МоллагӀа лазарах, цун кӀалдуташ долча лазарах маьрша хила деза, цӀена хила деза из. Из Элчано хьадисагахьа хьабелгалдаьд, صلى الله عليه وسلم. Аль-Бараъ ибн Ӏазиба дийцача хьадисагахьа Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «أربع لا تجزئ في الأضاحي». ГӀурбашкахьа кхоачам бергбоацаш диъ хьайба да. Диъ тайпара хьайба пайдана хургдац гӀурбашкахьа. «العوراء البين عورها». Белгала бӀарг байна долаш дола хьайба а. «والمريضة البين مرضها». Белгала лазар долаш, геттара лазар хьагучадаьнна, хьабӀаргагуш долаш, лазар долаш дола хьайба. «والعرجاء البين عرجها». Геттара белгала астагӀа долаш дола хьайба, додаш хилча Ӏулан тӀехьа дусаш, гезгма даржаш ца даржаш. «والعجفاء التي لا تنقي», геттара гӀийла, тӀехка хьоанал дӀаяла гӀийла дан, гӀийла долаш дола хьайба. Уж хьайбаш, уж цу тайпа хьайбаш гӀурбан мегаргдац йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цул асал из да, дӀахо кхыдола лазараш а, белгала цу хьайбашта долаш дола лазараш, цу лазарашта кӀалдитад-кх из хьайба аьнна аргдолаш, е дулх эшадаьд аьнна аргдолаш дола лазараш царех дӀакхеду, цудухьа ма хулла цӀенагӀа дар, могаш дар, айп доацар, из харжа деза гӀурбан хоржаш дола хьайба. ГӀурба деш йола ха. ГӀурба деш йола ха я дӀайолалу Ӏид деча дийнахьа, малх хьалкхийтта, малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа ламаз де, ши хутӀба деша, ха дӀаяхача, цу хана дӀайолалуш я из ха. Вешта аьлча, Ӏид даьчул тӀехьагӀа де деза гӀурба. Цу Ӏид деча дийнахьа, Ӏид даьчул тӀехьагӀа де дезаш да из. Бухаречо, Муслимо дийцача хьадисагахьа доагӀа, Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «أول ما نبدأ به يومنا هذا نصلي ثم نرجع فننحر». Эггара хьалха тахан вай дергдолаш дола хӀама, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏид деча дийнахьа, вай ламаз дергда, ламаз даь тӀаккха урс хьокхаргда вай. То есть ламаз даьчул тӀехьагӀа урс хьокхаргда. «فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا». Из хӀама хьадаь саг, из вай суннатага кхаьчав, цо вай никъ чакхбаьккхаб, вай суннат леладаьр ва из. «ومن ذبح قبل ذلك», цул хьалха урс хьокхе саго, «فإنما هو لحم قدمه لأهله». Цо ший дезала дулх кийчдергда, дулх хургда цунна ший дезала дуа де, кхы хӀама хургдац. Цудухьа Ӏид даллехьа урс хьакха йиш яц гӀурба де лаьрхӀача саго. «ليس من النسك في شيء», цу гӀурба дарах юкъе вац из, йоах, цо Ӏид даллехьа цо из дича. ТӀаккха цох дӀайолалуш йола ха из ма йий, Ӏид даьчул тӀехьагӀа. ДӀахо дӀа мел латт аьлча, цу Ӏид деча дийнахьа, цунна тӀехьа тӀадоагӀача айяму ташрикъ оалача кхаь дийнахьа, цу кхоалагӀча дийнахьа малх Ӏочубузалца урс хьокхаш дола денош да. Цу хьадисага доагӀа: «وكل أيام التشريق ذبح». Ташрикъ денош дерригаш урс хьокхаш дола денош, урс хьокхаш дола ха я из. Урс хьакхачул тӀехьагӀа цу дулхах фу ду? Цу гӀурба деш дулхах фу ду? Нагахьа санна тхьовра вай яхача тайпара важиб хинна сага тӀадижа из дале, цо из белгалдаьккха ший доалахьа деш дола таӀйин даь, е къонах гӀурба дергда аз яхаш цо шийна хьатӀаийца дале, е назар даь, Далла чӀоагӀо яь цо из хьатӀаийца дале, тӀаккха важиб ма хулий из, важиб долаш дола дулх деррига дӀадала дезаш хул йоах вай мазхӀабах. Цхьаккха ца дуташ, е шийна, е ший напагӀа луш болча наха ца дуташ, деррига дӀадекъа дезаш хул. Бакъда важиб доацаш, назар даь, таӀйин даь доацаш, духхьал ший суннат гӀурба де лаьрхӀа цо из хьадой, тӀаккха шийна дутаргда цо, шийна дуаргда цо, дӀа-хьа декъаргда цо. Шийна, ший дезалашта дита цу беркатан шийна дутаргда цо, мискача наха, къеча наха сагӀийна лургда цо, ший гаргарча наха, лоалахошта совгӀата лургда цо. Цу кхаа оагӀорахьа дӀа-хьа дерзаду цо из. ТӀаккха цу гӀурба дарца хоттаденна долаш дола ахькамаш, эггара хьалха, е 10 ди хьадоладелча хьа, гӀурба де лаьрхӀа волаш вола саг, из юхакхета везаш ва ча а мӀара баккхарах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисага хьабелгалдаьд из. ГӀурба де лаьрхӀа волаш вола саг, е 10 ди хьадоладелча, е гӀурбан денош хьадоладелча, Зуль-Хьиджа денош хьадоладелча, из юхакхетал ча а мӀара баккхарах, аьнна. Юхакхета везар из цаӀ мара вац, гӀурба де лаьрхӀа волаш вола саг ва из. А цун цӀагӀара дезал хилча, уж юхакхета безаш бац. ЦаӀ гӀурба деш вола саг, ше цаӀ юхакхийтача, вокхарна тӀера доал из. ХӀана аьлча вайна ма харра, гӀурба цӀен-дас хьадича, шийна, ший дезалашта тӀера хьадича, массанена тӀера доалаш да из. Цхьан цӀагӀарча наха цхьа гӀурба мара дац царна тӀехьа. ТӀаккха из гӀурба де хьалхаваьнна волаш вола саг, цо из лоравелча хьа, юхе бисараш шоай ча а мӀара даккха паргӀата ба цу деношка. Царна из гӀурба тӀера доале а, из хьатӀаийцар е цаӀ мара вац. Иштта суннат да урс ше хьакхар. Ше хьакхар, пайхамаро хьакхача тайпара, صلى الله عليه وسلم, вай белгалдаьча хьадисагахьа, урс ше хьакхар цо йоах ший кулгаца. Иштта суннат да бусалба наха, хьалхаваьнна бусалба наьха хьаким волча сага, шийна гӀурба даь ца Ӏеш, ший карарча наха тӀера, ший доалахьа беш болча наха тӀера, цо гӀурба дар. Элчано из даьча тайпара, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, гӀурба деча хана: «بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد وأمة محمد», аьнна, белгалдаьд. Мухьаммадагара, цун дезалашкара, пайхамара умматагара, аьнна. Дахча суннат да йоах Ӏаламнаха, бусалба наха хьалхаваьннача саго къаьстта уммата тӀера, тӀехьарча наха тӀера из гӀурба дар. Иштта суннат да мусалла яхача метте из гӀурба дар. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цига хьакхад из урс. Дукха нах вӀашагӀкхийттача метте наха бӀаргагуча из хьакхар. Из цу хьалхаваьннача имама, хьалхаваьннача хьакима суннат долаш да из, цу метте из хьакхар. Наха бӀаргагуш, царна Ӏомадеш, царна дӀа а хьехаш, гӀурба мишта де деза из белгалдеш. Уж да лоацца аьлча, цу гӀурба дарца хоттаденна долаш дола ахькамаш. ДӀахо е денош чакхдаларца суннат долаш да Ӏийдан ламаз дар, вайна ма харра, гӀурба дар Ӏийдан ши ракаӀат суннат ламаз да из. Из цу вай тхьовра дийцача аятагахь: «فصل لربك وانحر», хьай Далла ламаз де, урс хьакха яхачох ловш дар, из суннат Ӏийдан ламаз да йоах Ӏаламнаха. ТӀаккха имам Бухаречо, Муслимо дийцача хьадисагахь доагӀа, Абу СаӀид аль-Худри ва хьадис хьадувцар, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى». Пайхамар вар, صلى الله عليه وسلم, Ӏийд деча дийнахьа, марха дастара Ӏийд деча дийнахьа, гӀурба деча Ӏийд деча дийнахьа мусалла, ламаз деча метте, площадка тӀа хьавоагӀар из, йоах. «فأول شيء يبدأ به الصلاة», эггара хьалха цо деш хиннар ламаз дар. Ӏийдан ламаз дора цо. «ثم ينصرف فيكون مقابل الناس». ТӀаккха юхавийрза наха духьал Ӏооттар из. والناس جلوس على صفوفهم, нах Ӏохайша багӀаш шоай мугӀарах, хьал ца гӀотташ нах Ӏохайша багӀа, ламаз даьчул тӀехьагӀа хутбатага ладувгӀар духьа. فيعظهم ويأمرهم, царна хьехам бора цо, царга амар дора цо, хутбат дешар цо. فإن كان يريد أن يقطع بعثا قطعه, нагахьа санна дӀаяхийта, гӀазот дӀаяхийта, цхьа эскар дӀадахийта дезе, из хьакъоастадора цо, أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف, е кхыдола амар де дезе, кхыдола хӀама ала дезе, из оалар цо, тӀаккха чуводар из, йоах, тӀаккха. Цудухьа суннат да из, цу мусалла яхача метте из Ӏийд дар. Цига цу метте нах вӀашагӀкхетар, пайхамаро из деш тайпа, صلى الله عليه وسلم. Цун хьукам, цу ламаза хьукам из суннат хилар да, но бакъда чӀоагӀа дола суннат да из, из пайхамаро даим мувазаба яь, пайхамаро даим леладаь, صلى الله عليه وسلم, суннат да из. Цудухьа из суннат ма бачит аьнна ца дуташ, ламаза хьавар деза да сага. Хьадеш хилча жамаӀатаца ду из, бакъда къаьстта цхьа саг виса вале, цхьа де йиш йолаш да из, йоах. Из Ӏийда ламаз де аьнна хитӀаб дергда, Ӏийда хьавола аьнна аргда масса болча нахага, маӀача нахага, кхалнахага, кхыметтел наькъа араваьнна мусафир из вале а, лай вале а, лай воацача эздий вале а, массанега а хьадувла Ӏийда хила, Ӏийда ламаз де, Ӏийда дакъа лаца аьнна, массанега хитӀаб дергда, йоах. Кхыметтел кхалнах, кхыметтел ламаз деха болаш бола кхалнах а, уж хьарабоахаш хиннаб Ӏийд деча дийнахьа. Цудухьа мусалла, маьждиге бахка йиш мичай цар, цу мусалла цудухьа лелаеш атта хиннай, мусалла ӀотӀаэшка баьнна, шоай моттиг хьалаьца, цига латта йиш йолаш ба уж, маьждиге хьачу ца боагӀаш. Бухарийс, Муслимо дийцача хьадисагахь доагӀа, Умму Ӏатийятас дувц ер хьадис, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: كنا, кхалсаг я ер, كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها. Тхога, кхалнахага, амар дора, йоах, Ӏийд деча дийнахьа хьаарадовла аьле. Вешта долча хана кхалнах шоай цӀагӀа багӀар, кхыметтел маьждиге ца бахкар дикагӀа долаш ма дий, хӀаьта Ӏийд деча дийнахьа дерригаш хьаарадоахар тхо, йоах, амар дора тхога, йоах, хьаарадовла аьле. Кхыметтел да йоӀсаг, ший цӀагӀа къаьстта моттиг кийчъяь, къаьстта йоагӀа йоӀсаг кхыметтел хьаарайоаккхар, йоах. حتى نخرج الحيض فيكن خلف الناس, кхыметтел ламаз деха болаш бола кхалнах хьаарабоахар Ӏа, йоах, тӀаккха дӀа ламаз деча наха тӀехьа тӀехьашка Ӏоуттараш, йоах. فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم, цар нах такбир деча хана такбир дора цар, нах дуӀа деча хана дуӀа дора цар, царца дакъа лоацар цар. يرجون بركة ذلك اليوم وطهرته, цу ден беркатага, цу ден цӀенбаларга, къиноех цӀенбаларга сатувсаш. Цу юкъе дакъа лоацар, йоах, кхыметтел ламаз деха болаш болча кхалнаха. Цхьан риваятагахь цхьан кхалсаго аьлар, йоах: يا رسول الله، إحدانا ليس لها جلباب, тхох цхьа, йоах, кхалсаг хул, е тӀадувха барзкъа доацаш, декъа хьулде барзкъа ца товш. قال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها. Ший новкъосто тӀадувхалда цунна барзкъа, ший новкъосто ший барзкъа дӀалолда цунна, совленна долаш барзкъа дӀа а денна, хьаяйтал из, йоах, ламаза. Из сутара баьб пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏийда хьабахкара. Иштта суннат да цу Ӏийд деча дийнахьа, цул хьалхагӀа такбир дар. Такбир, мутлакъ долаш такбир дар, мича хана, е денош хьадоладелча а де йиш йолаш, салафашка хьадена да, такбир даьд аьнна, чӀоагӀа оаз айеш. Къаьстта цу Ӏийд деча деношка мукъаййад долаш да такбир, из салафашкара хьадена ламаза тӀехьа деш дола такбираш. Уж а денад, цудухьа уж суннат да, из вай кӀезига леладеш, ну, леладе дезаш, хьадена де дезаш да суннат да из такбир дар. Цу Ӏийда адабех, цу Ӏийд дар, Ӏийда хьабоагӀача наьха суннат долча белхах да, хьабоагӀача хана дегӀа тӀа хий харза, цӀена барзкъа цӀа дийха, хоза хьажоа хӀама теха уж хьабахкар. ЦӀена болаш, наха новкъа хургбоацаш тайпа уж хилар. Иштта суннат да хьалхе хьабахкар маьждиге, тӀехьа ца бусаш. Шоашка нах хьежа ца беш, ханнахьа хьабахкар, хьалхе хьабахкар, из суннат долаш да. Иштта суннат да гӀурбан Ӏийда хьавоагӀаш вола саго цо хӀама ца кхалар, хьавалале хӀама ца кхалар. чу ваха гӀурба даллалца цо из юхахетар хӀама дарах. Вай ма харра марха дастара Ӏийдан-м хьавалале хӀама кхаллар дика ма лоархӀарий, а гӀурба дара Ӏийдан хьавалале хӀама ца кхаллар дика да, Элчангара хьаденар из да, صلى الله عليه وسلم. Иштта суннат да хьавоагӀача хана гӀаш хьавар. Вай укхаза геттара юхе мара ца воагӀе, машенаца хьаухаш, из оамал я вай. Ма хулла гӀаш хьава, маьл дукха хургба, гӀа дукха мел боаккха, маьл Ӏоткхетаргба, къинош Ӏолегаргда, иштта хьавар суннат да сага. Иштта суннат да никъ хувцар. ХьавоагӀача хана цхьан наькъа тӀа гӀолла вена, чуводача хана кхыча наькъа тӀа гӀолла дӀавахар, из суннат долаш да, белхаш да уж. Уж да-кх лоацца аьлча, е денош чакхдаларца вайна хьадар суннат долаш, вай дича вайна маьл хургболаш дола белхаш. Ӏийдан да, иншааллахӀ, тахан вай 8-лагӀа ди хилча, лом кӀиран ди, 10-лагӀа ди, из Ӏийдан ди хул вайна. Цу дийнахьа Ӏийд де деза вал дин висачо. Ӏийда, иншааллахӀ, вайна ӀотӀаелхаш, тӀаьда ца хуле, ӀотӀаелхаш ца хуле, цу ара вай мусалла, цу вай площадка тӀа ламаз де хьожаргда вай, Дала мукъалахь. Цудухьа хьавоагӀаш вола саг, Ӏийдане хьавоагӀа саг, шийна кӀалтас хӀама а яхьаш, ха а ховш хьава веза. Вай Ӏийда де, хутбатага ла а дийха, вай дӀа-хьа къастаргдолаш, вай гӀурба де паргӀата ха хургйолаш. Иштта хӀамаш да. Веза хинна волча АллахӀа вай гӀурба къоабал долда, вай Ӏийда къоабал долда. Веза хинна волча АллахӀа укх дезача деношка пайда ийцачарех долда вай, цӀена Ӏамал хьаяь, АллахӀ раьза волаш дола хӀама хьадаь, АллахӀа ше раьза волча хӀаман тӀа вай нийсдолда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.